Иарбан аамҭоу еиҳараӡак асахьаҭыхра азыҳәан иалыбхуа, Ада? Ус бзиа избоит абас ҽынла аҭыхра, уи аамҭа ансымоу, аха ахәылбыҽхоуп зегь реиҳа сынҭыхуа. Избан ахәылбыҽха, избанзар аусутә ахьырацәоу? Аи, аус ахьырацәоу аҵыхәа ахәылбыҽхоуп сахьҭыхуа, аха абас бзиа избоит абра атәара, аҭыхра. Амш аныбзиоу зегь реиҳа вдохновение ҳәа иуоуеит, абас аԥсабара нтәаны уанҭыхуа убри даара. Даҽакы, абри аԥсабараҟны бтәаны банҭыхуа, иҭыбхуа быкәша-мыкәша ибо акәу, мамзаргьы идеиак ибымаз уажәаԥхьа, ма фотосахьак аҟынтәи ииаганы? Афотосахьагьы аҟынтәигьы ателефон аҟынтә иҭысхуеит, аха абас избогьы нҭысхуагь ауп. Ус бзиа избоит, агород аангьы ҳаныҟоу, зегь, ак сгәаԥхар иҭысхуеит ателефон, нас аҩны стәаны абас иҭысхуеит. Асахьаҭыхразы иарбан гәалаҟазаароу еиҳараӡак иманшәалоу? Гәалаҟазаара аныбзиоу акәу, ианыцәгьоу акәу? Ианыцәгьоугьы бзиоуп аҭыхра, уи сарҭынчуеит, аха абас угәалаҟазаара аныбзиоу, зегь реиҳа ибзиоуп аҭыхра. Апозитив аныԥшуазар акәхап аусумҭа еиҳа. Аиеи. Иара асахьаҭыхра ахаҭа аӡбахә ҳҳәозар, хымԥада ашкол аҿы шәахысуан асахьаҭыхра, бырҵаҩы дыбгәалашәома, бымҩақәызҵоз? Издыруада, иара Есымша исалҳәон, ну, сан исалҳәон есымша, асахьаҭыхратә ашкол дҭажәҵа, дҭажәҵа, нас девятый класс аҟны сныҟәон Инар ашкол. Убра исҵеит хәыҷык аживопись аҭыхра. Нас сҭалеит художественное училище. Уа Виталий Викторович Џьениа исирҵеит аҭыхра. Уаҟагьы, иара ахаҭа аҵараиурҭа аӡбахә ҳҳәозар, сара иахьынӡаздыруа ибыԥсахуан бзанааҭқәа. Аиеи. Аскульптура ҵара сҵон, уи даара исзалҵуан, аха иаҳагьы сгәы иҭан адизаин. Бажәа иалаҵаны иазгәабҭеит, бхәыҷы аахыс абри аӡахра бгәаԥхон ҳәа. Аӡахра шыбгәаԥхоз, адизаин аҟәша, иара абри азанааҭ ала аҵара бызҭамлеи аханатәгьы, аскульптура быхьбы иазгеи, ишԥаҟалеи ари аус? Санҭалоз аамҭазы адизаин ааӡамызт, уи азын аскульптура сҭалеит. Уигьы даара исгәаԥхеит, исзалҵуан, аха иаҳагьы сгәы иҭан адизаин. Ажәакала, аҵара хбыркәшеит. Аиеи, аҵара. Шаҟа шықәса ҵуазеи шьҭа аҵара хбыркәшеижьҭеи? Ҩышықәса ҵуеит. Аҵара шысҵозгьы азаказқәа сыдыскылон ауаа аҭыхразы. Нас аҵара саналгаз ауп аӡахра азаказқәа сыдкылара саналагаз. Апортретқәа даара ибыцааиуа, ибықәҿио акоуп, са сгәанала. Иахьазы усгьы ҳазегьы асоциалтә ҳақәа рҟны ҳарҭоуп, Инстаграмума, Фејсбукума, ВКонтактеума, дасу иаҳа изааигәоу. Инстаграм аҿы ирацәоуп бусумҭақәа. Аинстаграм ала салагеит, уа даара исықәҿиеит. Иадҵаалоз рацәаҩхама? Аиеи, сгәы иаанагаӡомызт ус ишаауаз, аха убри даара сгәы иахәеит, убри иахьалаз еиҳагьы исҭаххеит убри аҭыхра. Ииашаны еилыскаауазар, аскульптура ахырхарҭала аҵара балагеит. Уи аамышьҭахь адизаин ахь биасит, аха апортретқәа рҭыхра, иара аҭыхра иааидкыланы ахааназгьы шьҭахьҟа нас инышьҭаҵаны иҟаӡамызт, ԥша ҿыц баҿын, иахьа уажәраанӡагьы асахьаҭыхра баҿуп. Аамҭа бызҭои асҟак? Исыздырам. Схаҭа иџьасшьоит сшахьӡо убри зегьы. Аха аамҭа еиҭахгьы даара ирацәоуп исҭаху аҵара, аха сахьӡаӡом азаказқәа рҵыхәала. Зегь реиҳа сызҿу уи асахьаҭыхроуп, апортрет. Иахьа уажәраанӡагьы иара апортретқәа рганахьала ибыдҵаалома? Иахьа уажәраанӡагьы исыдҵаалоит, Инстаграм аан исзанырҵоит заказ азын. Нас уажәы Инстаграм аҿы ибзанырҵеит, ибзаарышьҭит афотосахьа. Абри ауаҩы ипортрет ҟаҳҵар ҳҭахуп, шаҟа аамҭа аҭахуи ҳәа азҵаара анбырҭалак? Уи изеиԥшроу еиԥш, хымшгьы ала иҭысхыр ауеит, мчыбжьыкгьы агар ауеит. Шаҟа аамҭа баҳәои бара? Аха абри амш азы иаҳҭахупгьы сарҳәоит, убри амш азы иаасҵоит, мамзаргьы иаарласны. Еиҳагьы иаарласны. Шаҟантә иҟалахьоузеи иара абри арыцхә бақәымшәакәа банагхоз? Иҟазма ус еиԥш ахҭысқәа? Сагхартә еиԥш иааӡамызт, аха аҵх зегьы ақәсырӡит. Ажәакала, уи апортрет быԥсы ҭанаҵы, иаԥхамышҭуа убыс иҟалеит. Аиеи. Иахьазы бнапы злаку аусқәа рацәоуп, убас шакәугьы, саамҭа аӷьырак зықәсырӡуа асахьаҭыхроуп ҳәа азгәабҭеит. Ибнаҭои иара асахьаҭыхра? Иаҳҳәап, ари, нас, азаказқәа ҳәа изышьҭоу, уи еилкаауп, нас, ҟәрышьк бырҳауеит, егьыс ус акәымкәа, абри бгәы иаҭаху сахьак аҭыхра, ма даҽакы ибнаҭои? Аԥхьазы уи даара исгәаԥхоит, аҭышәынтәалара снаҭоит. Иара ада быԥсҭазаара ббо? Мамоу, шьҭа избаӡом уи ада сыԥсҭазаара. Аҵараиурҭаҿы абри аҵара аныбҵоз аамҭа ҳалацәажәозар, ибнаҭеи зегь раасҭа аҵараиурҭа бгәанала? Аҵара санҭаз аҩызцәа бзиақәа соуит. Насгьы зегь реиҳа ҭабуп сҳәарц сызҭаху издыруа зегь ахьысдырҵаз. Асахьаҭыхра, аӡахрагьы, зегьы, апортретгьы, ра зегьы исдырҵеит. Иабанӡа интересыз аҵара? Даара интересын, есымша ҿыцк ҳзеиҭарҳәон, иаҳдырбон, ҭыхшагьы, живописьгьы, рисунокгьы есымша ҿыцк ҳдырҵон. Насгьы аԥсабарахь ҳцон ҳҩызцәеи ҳаргьы, убра ҳҭыхуан. Аԥсабара ҭахыртә еиԥш иҳарҳәон. Рада, асахьаҭыхраҿ мацара баанымгылаӡеит. Аиеи. Еиҳараӡак бнапы злаку, бхы зланыҟәбго, ус ҳҳәар ҟалозар, уажәы аӡахроуп. Аиеи. Уи зегь реиҳа, ишԥасҳәари? Бзиа иббо акәу, ибықәҿио акәу бгәанала? Исықәҿиоу аҭыхра зегь реиҳа, но абыржәоуп саналага абри аҵара, макьана снапы Иамышьҭалаӡац уамак. Абыржәы уи ианба? Шаҟа ҵуеи? Шықәсык ҵуеит, ушьҭа сӡахуеижьҭеи, аха зегь реиҳа адоход змоу абри аӡахроуп. Аҟәрышь бзаазго иаҳа Зегь реиҳа аӡахроуп. Аиаша басҳәап, аҭыԥҳа лзыҳәан аӡахышьа адырра иреиӷьу усзар ҟалап. Чароума, мшироума, иарбан усмҩаԥгатәзаалакгьы, иԥшәыбҵо, ибыҟәныбҵо, бнапала ибӡахроуп. Уи даара иманшәалоуп азын, сахьцалак, есымша исҭаху, сгәы иҭоу сшәысҵоит, исҵахуеит, нас иахьысҭаху сшәысҵоит. Ихазыноуп. Абыржәы абри аҵкы, нас, ҳазхәаԥшуа, апроцесс абанӡа набгахьоу, иаҿазҵада, изыбӡахуада? Ари вообще салгахьеит афотосессиа азыҳәан, аӡӷаб Питер аҟынтәи дааит. Ара лпатреҭ ҭылхуаз? Аиеи, са сзын дааит, сахьыӡахуаз, сфоткақәа лбеит Инстаграм ан. Илгәаԥхеит, дааит аҭыхра азын, убри азыҳәан исҵахеит абри ацкы. Шаҟа аамҭа ақәбырӡуеи абас еиԥш иҟоу аҵкы аӡахра? Абри, аиашазы, мышкалагьы исҵахеит. Избанзар, данааиуаз, кыраамҭа салымҳәаӡеит, уаҵәы снеиуеит, салҳәеит, иаразнак ала ирласны иҟаҵатәыз усын. Аиеи. Даара схәыцуан иасҵари ҳәа, нас абри интернет ан избеит абри аҩыза, нас исӡахит. Аиашазы, аӡахра актәи аетап, уигьы сахьаҭыхроуп. Асахьа ҭыԥхроуп, аескиз ҟабҵароуп, уи аамышьҭахь иара нас ишақәнаго аӡахышьа аԥҟарақәа ишырҳәо еиԥш, апроцесс бнапала бкыроуп. Иарбан еиҳа имариоу бара бзы, актәи аетап акәу, аҩбатәи аетап акәу? Актәи аетап. Схы иҭоу аидеиа ақьаад ахь. Ақьаад ан иансҵоит, нас зегь реиҳа иуадаҩу абриоуп, аӡахра. Аӡахра ахаҭа. Макьаназы раԥхьатәи ашьаҿақәа рыҟаҵара баҿуп, аха нас хымԥада ибықәҿиоит, жәаҳәарада. Иара иахьа ҳахьыҟоу абри аҭыԥ, уигьы баша, нас, иалаҳхыз ҭыԥӡам. Ара бара даҽа ускгьы бнапы алакуп. Иааркьаҿны уигьы ҳзеиҭабҳәар сҭахуп. Абра аус зуеит Фархад Домстройаҿ. Насгьы аӡәгьы данаам, убра сӡахуеит, сҭыхуеит, баша аамҭа згаӡом. Ауаагьы быдыбкылоит, аӡахра апроцессгьы бнапы алакуп. Араҟа иара зыӡбахә бымоу абри афирмаҟны бара закә ус аус буеи? Администраторс. Администраторс. Иабанӡа бзааигәоу ари аус? Иабанӡа бзинтересу? Даара исзинтересуп, ауаа ааиуеит, ара ирзеиҭасҳәоит ишыҟоу зегьы. Ажәакала, ауаа анаалак, абри акоттеџь иадҳәалоу аусқәа анырзеиҭабҳәо, иаразнак ала аҵкқәа шыбӡахуа, асахьа шҭыбхуа. Асахьа шҭысхуа, абра ианыҩналалак, сышҭыхуагь иҩналоит, нас иҵаауеит, ари шәа шәоума иҭысхуа, аиеи, сҳәеит, нас даара иԥшӡоуп, убысгьы азаказқәагьы соухьеит. Ихаӡоуп, зегьы еилабыгӡоит, ажәакала. Рада, акы-ҩба аус рҟны баанымкылаӡеит. Ҳтелехәаԥшцәа идҳарбар сҭахуп абас еиԥш иҟоу амакәан хазынақәа. Ачарахь уцома, сыздыруам, амширахь уцома, ус баша удәылҵуама, еиҳараӡакгьы аԥхын аамҭа азыҳәан. Иаҳзеиҭаҳәа арҭ рыӡбахә, иара кыр ҵуама бнапы рылакуижьҭеи, интересс ибызҭеи, аамҭак азы даара аларҵәара рыман дара. Убасҟан акәхап еиҳараӡак бнапы аналакыз. Зегь реиҳа ианмодаз избон Инстаграм аҿы, исгәаԥхеит даара, саргьы сгәы иаанагеит исзаасымҵари. Нас салагеит аҵара, нас интернет ан иҭазгалеит, азаказқәагьы соуеит, нас аригьы салагеит аҵара. Бара бхаҭа иныҟәыбгома? Аиеи, схаҭагьы иныҟәызгоит, абри зегь реиҳа исгәаԥхоит, Ааи, даара иԥшӡоуп, ишьахәуп, аиаша азыҳәан. Иабанӡа уадаҩу, иабанӡа мариоу ас еиԥш иҟоу? Ари иуадаҩуп ҳәа сызҳәом, исгәаԥхоит, ну, Анерв аҭахуп амала, аиаша азыҳәан. Аиеи, уи анервқәа аҭахуп. Иабабҵоз, ишԥабҵоз? Аютуб ан исҵеит, аютуб ан сахәаԥшит ишаарҵо, нас сахәаԥшны иасҵеит убра. Аӡахратә ус узҳәаӡом, избанзар, нас адизаин аҟәшаҿы аҵара бҵон, уаҟа хымԥада шәырҵаҩы шәызналгозгьы акәхап. Уагьы иаҳдырҵон, ну, ишалагатәу анахь зегьы, аютуб ангьы кы сҭахыр, кы сзеилымкаар, убрагьы сахәаԥшуан, ишаҵатәу, ишырӡахуа, убра зегьы удырбоит. Аиашазы, ара лассы-лассы иара аинтернет атема ҳаиҭазыхынҳәлоит, ҳалацәажәалоит. Даара иманшәалоу усуп аусура апроцесс аиҿкаараҟны. Акы, адырра ҿыцқәа рырҳараҟны, иҩбахаз абри ибымоу аԥышәа уажәшьҭа нас ауааԥсыра рыларҵәаразы, аҭира аус аҟноума, ма даҽа уск аҟноума, иара абри аҭира апроцесс атәы ҳҳәозар, хымԥада, уи аџьабаа анибо, иџьабаа бзабааны иԥылар иҭахуп, ҟәрышьк ирҳар иҭахуп, уи ада ҟалашьа амаӡам, хымԥада. Абри аус аҟны иабанӡацхыраагӡоу ба бзы интернет? Еиҳарак Инстаграм. Инстаграм зегьы иҭазгалоит, сусурақәагьы, аҭыхроума, ацыхроума, асумкақәа роума, зегьы убрахь иҭазгалоит, ауаа ирбоит, ианыргәаԥхо заказ. Рада, шаҟа шықәса бхыҵуеи бара? 23. 23 шықәса бхыҵуеит. Иҳазҳәома иахьазы 23 шықәса зхыҵуа аҭыԥҳа лымацара лхы ныҟәылгоит ҳәа? Аиеи. Аиеи, аҭыхра салагеижьҭеи азаказ сыдкылара. Исҳәар ауеит, уантәи салагеит схы ныҟәгара схаҭа. Ихазыноуп, иабанӡахадоу аҭыԥҳа лзыҳәан абас, ну, лхаҭа лхы ныҟәылгартә еиԥш аҟалара? Уи даара иманшәалоуп, избанзар иаасҭаху зегьы схаҭа исзааӡоит, схаҭа исзаахәоит. Ак сҭаххар, вот, заказқәа рыла даара исықәҿиеит. Сгәы иҭоуп ателье аартра, сыбренд аҵара, аӡахра аганахьала. Аха асахьаҭыхрагьы иаансыжьрым, уигьы еиҳагьы еизсырҳар сҭахуп. Арҭ рыҩусгьы лабыгӡарц бҭахуп ҳаԥхьаҟагьы. Убри зегь реиҳа исықәҿиоу, аҭыхреи аӡахреи зегь реиҳа убри иацысҵарц еиҳагьы исҭахуп. Убри аан иаҳҳәап, абри адырра ҿыцқәа рырҳара, аԥышәа ҿыц аиура, ма даҽакы, убри амҩа абанӡа бзинтересу, бабанӡану убри амҩа? Ус сгәы иҭоуп, алшара ансоулак, еиҳагьы иацысҵарц сдыррақәа, еиҳагьы исзырҳарц сусура. Аԥышәа ибымоу. Аиеи.